Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan rahmat sejahtera lom kepada seluruh keluarga Nabi dan sahabat Nabi sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe masalah kelebihan meuseulaweuet kepada Rasulullah. Karena geutanyoe tiep-tiep malam geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi lam lungkik-lungkik seumayang taraweh, memang ibadat nyang langsong geukeureuja geutrok oleh Allah, lalu geupeurintah bak malaikat, dan meunan cit geupeurintah bak geutanyoe ureuëng mukmin, itulah seulaweuet. Nah, sebagaimana ayat bunoe, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah sendiri geumeuseulaweuet keu Nabi. Nyoe keuh ibadat Allah geukeureuja, lalu geupeurintah bak malaikat dan geupeurintah bak geutanyoe seuluruh ureuëng mukmin. Walaupun makna seulaweuet Allah keu Nabi, makna jih geubri rahmat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Jadi, meuseulaweuet Allah keu Nabi, itulah geubri rahmat. Dan meuseulaweuet malaikat keu Nabi, itulah geulakée amphon. Dan meuseulaweuet geutanyoe keupada Nabi, itulah meudoá. Nyang pokok nyoe ibadat nyoe Allah geukeureuja keudroe, geupeurintah bak malaikat, geuyue bak geutanyoe bak ureuëng mukmin, walaupun deungon makna jih berbeda-beda. Nyang pokok meunyoe takalon seulaweuet, walaupun makna berbeda-beda. Dalam kelebihan jih, oleh Sufyan Sauri bak saboh uroe, yatufu, geutawaf bak Baitullah. Lalu dalam tawaf gobnyan, ra'a rajulan, geukalon sidroe ureuëng, la yarfa'u qadaman wa la yada'u qadaman illa wa huwa yusalli 'alan nabi. Geukalon lé Sufyan Sauri, na sidroe ureuëng dalam tawaf gobnyan, hana geugrak saboh tapak dan hana geupeuduek saboh tapak, keucuali nyang na geumeuseulaweuet. Geugrak aki geumeuseulaweuet, geupeuduek aki geumeuseulaweuet. Oleh Sufyan Sauri menjadi saboh peunasaran bak gobnyan, pakon ureuëng nyan lagée nyan that. Seudangkan deungon tawaf, padahai na doá-doá laén, doá khusus, tapi gobnyan geugrak langkah, geupeuduek langkah nyoe seulalu dalam meuseulaweuet. Lalu oleh Sufyan hai geutheun droe, qultu lahu, ulôn kheun keu Sufyan bak ureuëng nyan, "Ya hadza, hai ureuëng nyan," lantaran na tutoe, "Hai ureuëng nyan, innaka, seusunggoh gata, qad tarakta tasbih wa tahlil." Gata ka tatinggai tasbih, tatinggai tahlil. Hana takheun subhanallah, hana tameuratéb la ilaha illallah. Wa aqbalta bis salati ala nabi, dan gata seulalu seulaweuet keu Rasulullah. Pakon? Hal indaka fi hadza syai'? Ma peu kheueh bak gata na saboh oleh-oleh? Nya, bak meuseulaweuet gata nyan keu Rasulullah, geurak langkah, peuduek langkah, seulaweuet. Peue na saboh oleh-oleh bak gata? Lalu ureuëng nyan han geupeugah rahsia jih. Han geupeugah. Dalam han peugah geukheun, "Man anta?" Kheun ureuëng agam nyan, "Soe teuma droe?" "Afakallah," beugeupeusihat keu gata oleh Allah Taala. Dan di dalam geutanyong soe, geumeudoa lom oleh ureuëng agam nyan. "Soe teuma droe?" "Afakallah," beugeupeusihat keu droe lé Allah. Lalu oleh Sufyan geukheun, "Faqultu ana Sufyan Sauri." Lôn Sufyan Sauri. Watée geupeugah Sufyan, teukeujot ureuëng agam nyoe. Ha, lalu geukheun oleh ureuëng agam nyoe, "Laula annaka gharib min ahli zamanika ma akhbartuka an hali." Adak meukon gata sidroe ureuëng meuranto. Rupanya Sufyan Sauri nyoe ureuëng meuranto nibak bak laén. Adak meukon gata sidroe ureuëng meuranto, keunoe han lôn peugah bak gata hai ulôn. Ha, pakon jeuet lôn seulaweuet nyoe, han lôn peugah bak gata. Tapi kareuna droe sidroe ureuëng meuranto, lôn pula ureuëng meuranto, dan han lôn peulingeuk bak droe, han lôn peuleumah bak droe rahsia lôn. Tapi weueh cit ureuëng meuranto, kadang hana meurumpok lé teungoh. Keumudian geukheun lé ureuëng agam nyan, "Kharajtu wa walidi hajan ila Baitillahil Haram." Meunoe peugah, lôn bak saboh uroe, lôn teubiet uroe jih, wa walidi dan ayah ulôn, hajan untuk jak keureuja haji keu Baitullah. Ya, uroe jih, lôn teubiet lôn ngon ayah, reuncana meujak keureuja haji. Hatta idza kuntu fi ba'dil manazil, sehingga bak watée lôn ka trok bak seubahagian teumpat, maridha walidi, sakét ayah ulôn. Hana meuteumon trok udeb u Arab, ka sakét ayah ulôn bak rot ôk. Dalam sakét, faqultu li u'alijahu. Lôn uroh keu ayah, lôn peuubat. Lôn mita ubat keunoe keudeh, keunoe keudeh, lôn mita ubat keu ayah nyang ka sakét. Rupanya, fabainama sedang-sedang ulôn bak saboh malam, lôn duek bak ulée ayah. Ayah lam sakét lôn urot-urot ayah. Id mata, tiba-tiba ayah ulôn meuninggai. Watée ka meuninggai nyan, waswadda wajhuh, lalu óh ban meuninggai, muka itam laju ayah lôn. Óh ban meuninggai muka itam, ngon lam rantô lôn kon susah that geutanyoe, ikalon ayah tanyoe lé gob brôk tahi, ngon lam rantô, óh ban meuninggai itam laju muka ayah ulôn. Maka ulôn kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ha, memang sunat watée na musibah, apalagi ureuëng meuninggai, sunat takheun meunan. Lôn kheun meunan. Watée lôn kalon muka ayah itam, fajadzabtul izara ala wajhihi, faghattaituhu. Lalu lôn tarék ija krông ayah, lôn tôb muka ayah itam bék kalon lé gob. Ha, lôn tarék bacut-bacut ija krông ateueh muka ayah, lalu lôn tôb. Óh lheueh lôn tôb lôn ka cukup hék, lôn uroh ayah sidroe kah. Faghalabani aini fanumtu. Lalu meuteungeut teuk mata ulôn. Ha, ka hék that kuuroh sidroe ayah sakét lam rantô, hana soe kalon. Faghalabani aini, dikerasi ulôn lé mata ulôn, fanamtu, lalu lôn teungeut. Watée teungeut nyoe keuh, faidzan, maka tiba-tiba watée teungeut lôn, ana rajulun, ana birajulin lam ara ahsana minhu wajhan. Watée lôn ka teungeut, tiba-tiba lôn kalon sidroe ureuëng agam nyang hantom peureunah lôn kalon, teuhah that muka gobnyan. Wala andhafu minhu tsauban, dan pih hantom lôn kalon gobnyan paleng gleh ija. Ija cukup gleh, muka cukup hét, wala athyabu minhu rihan, hantom peureunah lôn kalon leubeh mangat bée nibak bée ureuëng nyan. Muka hét, ija gleh, ngon bée cukup mangat, ngon lam lumpoe. Lalu oleh ureuëng nyan, Fa amarra yadahu, rupanya geugeusu lé gobnyan ngon jaroe gobnyan ala wajhihi, ateueh muka ayah ulôn. Jak geusu, ha, geujak geusu ateueh muka ayah ulôn. Fabyadda, lalu bah geusu putéh laju muka. Kemudian lheueh ka putéh muka, walla raji'an, berpaling laju ureuëng nyan geumuwoe. Nyang leumah lam lumpoe meunan, geupaléng laju ureuëng cit bunoe keuneuk woe. Lalu fata'allaqtu bi tsaubihi, lôn mat bak ija gobnyan. Geuthon laju bak ija, keuneuk bak tho ureuëng nyan. Lôn thon bak ija gobnyan. Watée lôn thon bak ija, faqultu, ulôn kheun, "Ya Abdallah, hai hamba Allah, man anta alladzi mannallahu ala walidi bika?" Soe teuma droe nyang ka geubri nikmat uleh Allah ateueh ayah ulôn deungon sabab droe? Kareuna muka itam bunoe meugusu nyang putéh keudeh, teuma soe teuma droe nyan nyang ka geubri nikmat uleh Allah ateueh ayah ulôn deungon sabab droe? Lôn sidroe lam bumoe lam rantô, hana soe kalon. Ngon susah, ngon teumakot lôn, ha, ngon sidroe inan, ayah ka laén wareuna muka, maka soe teuma droe? Ék geubri nikmat uleh Allah ngon gara-gara droe lam bumoe rantô. Lalu geukheun lé gobnyan, "Awama ta'rifuni? Hana taturi teuma lôn? Ana Muhammad bin Abdillah, lôn Muhammad aneuëk Abdullah." Pane taturi hantom takalon tanyoe, muka cukôp dhét, bajée cukôp gleh, bée cukôp mangat. Hana taturi teuma lôn, lôn Muhammad aneuëk Abdullah, sahibul Quran, nyang po Quran. Maksud nyang po Quran, geupeutron Quran nyoe keu Nabi. Lôn nyang po Quran. Adapun geupeugah ceurita lé gobnyan, "Anna walidaka musrifan ala nafsih." Teuma seubeuna jih ayah gata ureuëng meuleubeh-leubeh that ateueh droe gobnyan. Na buet-buet nyang lewat-lewat batas. Maka kareuna nyoe kheueh muka ayah gata itam. Tapi walaupun demikian, walakin kana yuksirus shalah alayya, teuma bacut keulebihan ayah gata le that geumeuseulaweuet keu lôn. Ha, gata ureuëng meuleubeh-leubeh that bak buet-buet, ma bacut ayah gata nyan ureuëng le that meuseulaweuet keu lôn. Hana saboh peue-peue nyang ka teutimpa ateueh ayah gata, keucuali geulakée bantu bak lôn. Ya, peue-peue nyang na teutimpa geulakée bantu bak lôn. Lôn ureuëng nyang bantu keu ureuëng nyang le meuseulaweuet keu lôn. Ya, kheun Nabi, lôn ureuëng bantu keu ureuëng nyang le meuseulaweuet keu lôn. Lalu lheueh geupeugah meunan, fantabahtu, teukeujot laju ureuëng bunoe lam teungeut. Teukeujot, nyang jeulaih lam lumpoe. Ban teukeujot gobnyan, lalu geujak laju bak ayah. Ci binéh ayah geuék, geubuka laju muka ayah. Ban geukalon keubiet putéh muka ayah meublak-blak keudeh. Nyang bunoe kon itam, lheueh geusuk lé Rasulullah putéh muka meublak-blak teuma. Maka nyoe kheueh keuleubihan seulaweuet bak le seulaweuet keu Rasulullah. Karena seulaweuet nyoe keudroe Allah, Allah geumeuseulaweuet, bak malaikat pih geuyue seulaweuet, geutanyoe pih geuyue meuseulaweuet. Maka le that keuleubihan seulaweuet geutanyoe tiep-tiep malam taraweh lam lungki-lungki seumayang taraweh geutanyoe. Kemudian keuleubihan taraweh malam nyoe, malam nyang keu-6 Ramadhan. Ureuëng nyang taraweh malam nyang keu-6 geubri uleh Allah keu gobnyan pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur. Ya, karena Baitul Ma'mur nyoe hana ureuëng laén nyang tawaf, itulah malaikat bak langét nyang keutujôh. Nyang geutamong dalam Baitul Ma'mur tiep uroe 70 ribée malaikat, hana lé meugisa singoh. Ya, malam uroe singoh ka laén malaikat lom. Payah that. Ha, bak trok keunan, malaikat sendiri sigoe trok hana trok lé keunan. Dum ramé. Geutanyoe deungon keuleubihan taraweh malam nyoe, seolah-olah ka taék keunan geutanyoe, ka tajak tawaf. Ka meuteumé pahala ureuëng tawaf Baitul Ma'mur. Ha, pahala ureuëng tawaf tawaf Baitul Ma'mur. Dan geupeuamphon keu ureuëng tarawih malam nyoe, ilakée amphon lé tieb-tieb batée dan lé tieb-tieb lumpur-lumpur. Ya, lap batat, kayée batée, tanoh-tanoh, leumiek-leumiek nyan, ilakée amphon keu ureuëng tarawih malam nyoe. Keumudian malam singoh, ureuëng nyang tarawih malam singoh, malam nyang keutujoh Ramadhan, seolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa jameun. Lalu óh lheueh meurumpok geutulông Nabi Musa nyoe ateueh geujak prang Firaun, nyang jipeugah droe Tuhan, dan geujak prang Haman. Memang hék malam teungoh lom. Ha, bak tahadapi geutanyoe pahala jih, lagée tajak prang tabantu Nabi Musa, bak geuprang ngon Firaun, geumuprang ngon Haman. Nyoe keuleubehan tarawih malam teungoh, malam 7 Ramadhan. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 5 Ramadhan, beujumlah 2.901.000. 2.901.000. Keumudian bandum seuluruh ikhlas, seudeukah ikhlas tanyoe dari malam phon hingga malam 5. Bandum 17.872.500 rupiah. 17.872.500 rupiah. Ha, nyoe bandum seudeukah ikhlas tanyoe nyoe untuk tapeugleh, ha, musala tanyoe nyang ka plang-plot-plang-plot, cét-cét, dum mak bak tameh-tameh dan bak bintéh-bintéh luwa. Insya Allah, ha, seudeukah tanyoe tapakek keunan. Tacok sempurna deungon gleh teumpat seumayang tanyoe, peungeuh teumpat seumayang tanyoe, meunoe kheueh beupeungeuh singoh, beugleh lam kubu tanyoe singoh. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.